Buset dah, panas banget. Bukan mani nih bujung buset. Ini ngomong udah tengah hari. Iya. Lu udah madang belum? Belum ini. Belum, mendingan ke saung gua. Yuk makan. Tuh sebelah situ. Jadi, Ya. ayo. Iya. Ayo. Itu nyebrang kemari. Buset. Tunggu bang. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Aduh, lu ngapa? Kepleset bang. Aduh, orang aku. Gua belum makan nih gara-gara gua belum makan nih orang konsen nih. Apa gua kata juga apa lu? Belum madang kan? Iya. Ini Bini lu udah bangun belum? Di bawah pasti. Nih, taruh. Jangan terus situ kena tanaman gua. Iya, maaf. Ya, bocah. Aduh, capek Tuh, banget ini lagi. gua udah bawa tuh. Apaan Iya. itu? Buset, air. Lah, gimana? Lu mah ngerjain gua. Gua udah kata jatuh kali nih. inian. Aduh, sekarang Aduh. minum air dulu dah biar lu kenyang. Bareng dua Minum ya. gelas. Nih, lu buka kemar. Nih, lu buka kemar. Nih, lu buka kemar. Nih, lu buka kemar. Buset. Ya, jangan begitu, suwe banget. Gatel banget ini, mendingan kita ke saung Kong Heri yuk. Wah, ayo tuh kayaknya enak tuh. Iya. Satu aja dan makanan. Gubuk saung dia Ya, mah namanya. iya, Yuk. Ah, gua benahin ini dulu nih. Bakal nyarok ikan udah pada panen ikan gua nih. Nah, ya cakep. Ya, elah. Ah, bocah mah. Eh, ada botol nih. Nah, gua kerjain bocah ah. Gua masukin sini. Tadi dia duduk. Nah, gua lagi nunggu baik nih. Biasanya ada yang datang nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Kangkong. Alhamdulillah. Eh, habis nyawa. Dari mana lu pada lu? Dari sawah. Duduk, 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 duduk. Nyari madang, Siap, dang, siap, dang, dang. Buset, set, ngapa lu? Ya ilah lu. Aduh, tangan gua, pala gua masuk, pala Kenapa gua. sih? Sial amat ini gua. Ada botolnya lu orang lihat-lihat. Orang ngomong. Ya elah. Padahal emang gue yang ngerjain. Gua mau tente kau ngomong-ngomong apa kalau ada botol? Lah, mata lu be orang lihat orang di situ ada botol main dudukin be gede begitu. Wah, belum makan, gua Ya. udah kerjain. Gua udah kayak ketimpa beras dua karung. Iya, elah sampai begini gua jengkak. Emang lu belum madang? Lah belum, kata tadi dari saung dia bini Gua udah mau kali makan. bini gua tadi bawain nasi prencok kali. Iya. Oh, ora pisan. Lah, ya kalau gitu mendingan kita ke si Erwin. Ngapain dia? Dia lagi nyerok di empang gua. Lu lagi Nah, nyerok ikan? Iya, madang pakai pecak pan enak. Wah, Nah. setuju tuh gua. Kita ke Erwin ya. Yuk, Iya. berangkat. Nah, ayo dah berangkat dah. Ini seser bawah nih, takut yang gak ada seser. Ya udah benar benar benar. Ayo. Kan dari tadi lama banget lagi orang. Allah. Eh, tuh, Win, lah ngapain? Weh, Kong, ini bantuin gua. Gila, ikan. Ini, Wah, ini bantuin mah dulu, urusan ya. gua. Banyak banget kan dari tadi. Sini, sini. Nih, Lo. banyak banget kok, kok. Sini. Kan dia pas turun ini. Belum berdua, turun ya. Mau yang Nih, doang. Gua turun. Gua liatin. Kalau gua dapat ikut dulu. Ya, gua pegangin. Oh, lu gini dari sono. Tuh, guring dari sono. Gua gini dari sini ya. Iya. Tunjukin ya. Ya. Tunjukin. Lu turun ya. Gua jadi yang baik. Dah, serok. Mana apa gapus lu ngeri anu ah, lu kan gini dari sono. Yo, cepat. Itu lo ambil Ini, apa sih lu? Itu. Itu.